2016 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар спорт сылынан биллэриллэн турар. Манна даҕатан оҕо спордугар аналлаах научнай-практическай конференция ыытылынна. Оҕону чэгиэн-чэбдик олоххо уһуйууга үгүс этиилэр киирдилэр. Сиһилиэ Баһылай Посельскай кэпсиэр. Научнай-практическай конференция Харатааҕы доруобуйа уонна спорт лицейин базатыгар уонна иитэр-үөрэтэр үлэтин уопутугар олоҕуран ыытылынна. Республика учуонайдарын сэргэ кэккэлэһэ ытар улуустар физкультура уонна спорка үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Ситиһии төрүтэ вологическай научнай основаҕа оскуоланы киллэрбитэ. Ол аата оҕо барыта чөл доруобай буолуохтаах, оҕо барыта спортсмен буолбат. Пленарнай чааска уонна сиэксийэлэринэн үлэлэргэ оҕо спордун ситиһиилэрэ баар проблемалар уонна оҕо спордун салгыы хайдах сайыннарыахха сөбүгэр киэҥ өрүттээх кэпсэтиилэр буоллулар. Оҕону эт-хаан өттүнэн иитиигэ оскуола оруола улахана бэлиэтэннэ. Киһи реакцията эмиэ араастаах буолар бо. Ким эрэ реакцията бытаан, ким эрэ реакцията түргэн эмиэ буолуон сөп. Ону ол кинилэр реакцияларын холобур бириэмэтин реакция бириэмэтин буларга мин бу ол онно үлэлэспитим. Именно кини бу манна оскуолаҕа бастакы кылаастан дьарыктанан хэптэ манна үөрэнэн это психологията дьаммакка это хиинэ адьаммакка итинник улахан туха көрдөбүлгэ тайна таккыр итинникке уонна көрдөбүл Көрдөргө таххар гына онно бэлэмнэнэн онно тиийбиттэр. Оҕону иитии эйгэтигэр үлэ бастыҥ уопуттара болҕомто киинигэр турдулар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай.